Ondeh mandeh, rancak bana, rancak bana. Assalamualaikum. Sahabat Triha Channel, kali ini kita akan berkunjung ka sabuah jorong, malah ampek jorong, yaitu yang disabuik dengan Ampek Jorong di Nagari Pasia Talang Selatan, Kecamatan Sungai Pagu, Kabupaten Solok Selatan. Ampek jerong yang terdiri yaitu Jerong Jawi-Jawi, Jerong Palak Gadang, Jerong Limo Sundai, dan Jerong Banda Batuang. Di lokasi ini terdapat sebuah telaga, yaitu yang disebut dengan Telaga Murni. Airnya jernih, dan dari zaman dahulu, dah beratus-ratus tahun, mata air ini tidak pernah surut dan dipergunakan sebagai tempat mandi atau tapian mandi bagi warga atau masyarakat yang mendiami daerah Ampek Jorong. Dan mari kita telusuri daerah Ampek Jorong, mulai dari Jawi-Jawi, Palak Gadang, Limo Sundai, dan Banda Batuang. Di, apo namonyo, Palak Gadang kah? Palak Gadang. Palak Gadang ko ampek. Lamo di rumah. Ndak, baru sapakan lah. Hah? Pakan bisuak pulang lah kan, liak. Baliak lo ke baliak. Ya. Baliak ka apo lo? Iya. Palak Gadang. Palak Gadang kah, ya? Ya, Palak Gadang. Palak Gadang masuak Ampek Jerong kah? Yo, Ampek Jerong lah. Apo, eh? Palak Gadang, Mandai Batuang, Masundai, Jawi-Jawi, yang ampek ko, yo ko Ampek Jerong dah tu. Ampek Jerong lah, ya? Ampek Jerong, yo. Oh, iya, iya. Lapeh dia dari Jalan Bara tu, oh, apo mah, Jawi-Jawi. Kalau nan iko Palak Gadang? Jawi-Jawi, yo. Kalau nan Masundai nan mano? Sundai tu, tangah. Di tangah? Di tangah. Oh, iya. Ah, lapeh tu kan di Batuang lah namonyo kan. Oh, nan arah ka Siputu kan? Oh, iya. Pamukiman Ampek Jerong yang terdiri dari Palak Gadang, Jawi-Jawi, Limo Sundai, dan Bandar Batuang, penduduknya berasal dari daerah Pasir Talang atau negeri asal Pasir Talang. Pergi ke empat jerong ini, mulai dari mambuka taratak sampai bakorong jo bakampuang, dan basawah satampang baniah. Dan penduduknya di sini terdiri dari suku-suku seperti suku Melayu, suku Panai, suku Tigo Lareh, dan suku Kampai. Dan Si ado suau ko, suau apo, mana? Sudah suau ko. Suau, suau apo mana dah? Ado dah suau apo biaso apo je dah. Jainuddin, nak? Ah, tu ado lah buek suau, suau apo, suau apo, kaum apo tu. Ah, ya, bakeh Sutan Udin namo. Oh, nan itu lah. Iyo. Nan itu ya. Tu di baliak ko. Oh, ndak nan iko dah? Ndak, nan itu suau lamo apo. Nan ado kolam, tampek mandi. Nan iko? Tampek mandi. Tampek mandi, ya? Yo. Tapi banyak siko ado masajik, nan ado duo, ya? Masajik baru ado. Duo suau nan tibo nan lai. Duo suau nan, ya? Yo. Oh. Suau ko, ya, dari Sutan Udin dulu, nak. Ah, nan mano nan suau nan Sutan Udin? Yo. Sampai kantua pos. Yo. Ndak di pos doh. Hah? Di apo namonyo tu, di BRI. Oh, BRI ni. BRI. Pensiun apo sih, ko? Basiapo lah den, ha? Ado pensiun BRI tu, ado guru, ado bamacam. Basiapo lah den, baetek apo buni? Oh, apo, apo, apo. Ha? Oh, polisi dulu. Oh, jadi polisi dulu. Di mana? Wilayah pemukiman Ampek Jorong, yaitu Palak Gadang, Jawi-Jawi, Limau Sundai, dan Banda Batuang, mayoritas penduduknya juga hidup berkelompok di empat jorong tersebut, seperti kelompok suku Melayu dan Panai Tigo Ibu, itu berkelompok di daerah atau di wilayah Palak Gadang dan Jawi-Jawi. Sedangkan kelompok suku Tigo Lareh yang terdiri dari suku Caniago, suku Koto Anye atau Jambak Nan Balimo, dan suku Kampai itu berada di daerah atau wilayah pemukiman Limau Sundai dan Banda Batuang. Empat jerong ini seolah-olah basibak menjadi dua, sebagaimana balahan suku yang ada di Sungai Pagu, yaitu dua balahan gadang, terdiri dari sabalah gadang suku Malayu Ampek Niniak dengan suku Panai Tigo Ibu, sedangkan sabalah gadang lagi terdiri dari suku Tigo Lareh bakapanjangan dan suku Kampai 24. Dan belahan gadang ini tergambar pada ampek jorong yang ada di daerah empat wilayah, Jawi-Jawi, Palak Gadang, Limau Sundai, dan Banda Batuang ini. Itulah gambaran betapa dulu nenek moyang kita menyusun pemukiman dan juga tatanan adat yang sangat harmonis, sehingga sampai sekarang masyarakatnya hidup dalam ketentraman.